Rapsodi hidupku sempurna dengan Rapsodi. Shalom saudara-saudari, selamat datang ke saluran Rapsodi Reality. Perkongsian oleh Pastor Chris Oyakhilome pada hari ini adalah lakukanlah sedaya upayamu. Haleluya. Ayat Injil tema dipetik daripada 2 Korintus 1 ayat 8. Dia berfirman, sebab kami mahu supaya kamu, saudara-saudaraku, mengetahui kesukaran yang kami alami di Asia. Beban yang ditanggungkan atas kami sangat berat, jauh melampaui kemampuan kami, sehingga kami putus harapan untuk hidup. Mulia Tuhan. Saudara-saudari, dalam Kisah Para Rasul 19, Lukas menerangkan dengan jelas bagi kita tentang beberapa pengalaman Rasul Paulus yang tidak menyenangkan. Semasa dia pergi memberitakan Injil, dia bercakap tentang risiko yang akan berlaku kepada dirinya dan dipenjarakan. Rusuhan yang didalangi oleh Demetrius, si tukang perak. Dan dalam bab ke-22 tentang bagaimana seorang komandan mengarahkan Rasul Paulus dibawa ke dalam markas untuk disebat dan disoal siasat. Sebab itulah Paulus sendiri menceritakan dalam 2 Korintus 11 ayat 23, aku lebih banyak berjerih lelah, lebih sering di dalam penjara, didera di luar batas, kerap kali dalam bahaya maut. Dalam surat pertamanya kepada jemaat Korintus, Paulus mengimbau pengalamannya di Efesus dan berkata dalam 1 Korintus 15 ayat 32, aku telah berjuang melawan binatang buas di Efesus. Dalam suratnya yang kedua, dia menceritakan bagaimana keadaan menjadi sangat buruk di Asia, sehingga mereka merasa seperti telah dijatuhi hukuman mati, tetapi oleh kasih karunia mereka diselamatkan. Haleluya. Ini boleh dirujuk dalam 2 Korintus 1 ayat 8 hingga 9. Saudara-saudari, Injil yang sama ini telah dipercayakan kepada kamu. Adakah kamu akan mengambil ringan atau melakukan sedaya upayamu tentang hal ini? Adakah kamu akan mengambil risiko dengan memberitakan Injil kepada teman-teman sekerjamu atau rakan-rakan perniagaanmu, walaupun ia akan menyebabkan kamu dipecat dari pekerjaanmu atau kehilangan kontrak perniagaan yang kamu sangat inginkan? Bagaimana pula dengan ahli keluargamu yang belum dilahirkan semula? Adakah kamu akan berusaha sedaya upayamu untuk mereka, atau berdiam diri untuk mengelak dari dibenci, tidak disukai, atau dipulaukan? Ada orang yang takut kehilangan hubungan yang mereka telah bina, dan oleh itu mereka tidak akan bersaksi kepada rakan-rakan mereka. Alangkah sedihnya, saudara-saudari, kamu adalah saksi bagi generasimu, dan Tuhan akan mempertanggungjawabkan kamu sebagai saksi mereka. Kamu perlu komited dalam membawa keselamatan kepada orang di dunia kamu. Apa yang kamu lakukan ini bukanlah sesuatu untuk menenangkan pikiranmu. Ia bukan tentang keselesaan hidup atau keuntungan yang kamu akan dapat daripadanya. Tidak, kamu melakukan ini bukanlah untuk apa yang orang boleh berikan kepada kamu, tetapi untuk kehormatan dan kemuliaan Kristus, yaitu Tuhan. Haleluya. Marilah kita sama-sama berdoa. Ya Tuhan, tiada apa-apa pun yang membataskan aku sejauh mana aku boleh pergi untuk Injil yang tidak ternilai ini yang telah dipercayakan kepadaku. Aku memberitakannya dengan penuh keberanian dalam kuasa Roh, menyelamatkan ramai orang dari kerajaan kegelapan ke dalam kebebasan yang mulia
sebagai anak-anak Allah. Dalam nama Yesus, amin. Haleluya. Untuk memahami renungan pada hari ini dengan lebih lanjut, Anda bolehlah mempelajari ayat-ayat Injil berikut 2 Korintus 5 ayat 18 hingga 19 dan 1 Korintus 9 ayat 16 hingga 17. Haleluya. Saudara-saudari, terima kasih karena telah bersama kami untuk mempelajari renungan pada hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Jumpa lagi pada hari yang lain. Haleluya. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, Anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.